El cachalote no solo utiliza sus potentes chasquidos para comunicarse y navegar, sino también para aturdir a sus presas. Con 233 decibelios, estos chasquidos son tan potentes que pueden dejar a sus presas sin sentido antes de devorarlas. Es como si el cachalote tuviera un arma sónica incorporada, lo que lo convierte en un cazador extraordinario en las profundidades del océano y además en el animal más ruidoso del mundo.